Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi min anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, dengan rahmatnya, maka sekali lagi kita dapat bertemu di siri-siri tazkirah online ini. Moga-moga kita dapat bermanfaat bersama di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Amin. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, kita melihat sekarang di dunia ini, kita melihat keindahan dunia ini. Jika kita ke pantai, kita melihat pantai, kita terasa kagum. Kita terasa kagum dan rasa teruja melihat keindahan pantai itu. Betapa cantiknya ya pantai yang Allah jadikan itu. Kemudian kita datang pula ke atas bukit, kita melihat dari atas bukit, pemandangan dari atas bukit ke bawah itu kita melihat betapa cantiknya pemandangan itu. Betapa indahnya pemandangan pantai yang Allah jadikan itu. Kemudian kita datang pula, kita masuk pula ke satu tempat kompleks membelah belah yang mahal, yang indah. Kita nampak cantiknya, indahnya pemandangan dalam kompleks membeli belah ataupun mall yang besar itu. Tuan-tuan, ini sebagai tamsilan saya kepada keindahan di negeri akhirat, yaitu alam syurga itu. Kalaulah di dunia ini pun kita sudah merasa cantiknya dunia ini, cantiknya pantai ini, cantiknya kawasan hutan ini, hutan simpan ini, betapa lagi lah cantiknya keindahan, keistimewaan surga yang Allah janjikan untuk orang-orang beriman di akhirat kelak. Tuan-tuan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, tetapi untuk mendapatkan dan untuk masuk ke dalam syurga yang kekal abadi bukanlah senang. Untuk masuk ke dalam syurga yang indah itu bukanlah senang. Dia kena menempuh beberapa ujian. Kemudian kena juga menempuh beberapa cabaran. Jika kita dah sabar menempuhnya dengan ilmu dan yakin dan taat kepada perintah Allah, insya-Allah, niscaya dengan izin Allah, dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, kita akan masuk syurga, insya-Allah. Amin. Tetapi untuk perjalanan menuju ke syurga itu, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, kita kena menempuh beberapa alam. Alhamdulillah, kita telah menempuh pun 2 alam dan masuk ke 3 alam, iaitu yang pertama alam roh, kita dah tempuhi. Yang kedua alam rahim ibu, kita dah tempuhi. Dan yang ketiga alam dunia yang sedang kita tempuhi ini. Di alam dunia ini, tuan-tuan, adalah satu alam tempat kita bercucuk tanam, tempat kita menambahkan amal bakti kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di alam dunia ini tempat kita mengumpul segala amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah berkata dalam Al-Quran, wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, sebaik-baik bekal kamu untuk menuju ke alam akhirat itu adalah takwa. Takwa ini bermakna amal ibadah kita, yaitu dengan mengerjakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, arti takwa itu iaitu mengerjakan segala perintah Allah yang fardu sungguh-sungguh dan yang sunat setakat yang termampu,
dan meninggalkan segala perkara larangan Allah yang haram sungguh-sungguh, dan meninggalkan yang makruh setakat yang termampu, dan yang harus terpulang. Maka itu definisi takwa secara ringkas. Takwa itu katanya ulama adalah takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi seseorang itu tidak akan bertakwa, tidak akan takut pada Allah tanpa melalui proses belajar ilmu terlebih dahulu. Sebab itu kita sebagai seorang muslim, mukmin, sebagai seorang mukallaf yang sudah akhir balik, kita wajib belajar ilmu. Wajib belajar ilmu fardu ain yang telah diperintahkan pada kita. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat, kata Rasulullah. Belajar ilmu itu adalah wajib ke atas lelaki Islam dan lelaki, di atas lelaki Islam dan perempuan Islam. Wajib kita belajar ilmu. Yang pertama sekali wajib kita belajar ilmu fardu ain, yaitu bab akidah, yaitu bab tauhid. Yang kedua wajib kita belajar ilmu fardu ain bab fiqh. Ya, bab fiqh, bab syariat ini. Yang ketiga wajib kita belajar fardu ain bab ilmu-ilmu tasawuf ataupun ilmu-ilmu akhlak yang menyuluh hati kita, yang memperbaiki diri kita. Yang dapat ilmu tasawuf ini dapat membuang sifat-sifat mazmumah, dan kita dapat mengenal apa itu sifat-sifat mazmumah, sekaligus kita mencari jalan penyelesaian untuk membuangnya dan menanamkannya dengan sifat-sifat mahmudah, yaitu sifat-sifat yang terpuji, dan mencari jalan untuk bagaimana kita dapatkan sifat-sifat terpuji tersebut. Sifat-sifat mazmumah adalah sifat-sifat yang terkeji, yang buruk, yang tak baik. Adapun sifat-sifat mahmudah adalah sifat-sifat yang mulia, yang terpuji, yang baik. Jadi tiga ilmu ini wajib kita pelajari walaupun secara ijmali, kata ulama, secara ringkas, untuk mensahkan iman kita dan ibadah kita kepada Allah SWT. Kerana bagaimana kita nak kumpulkan amal kalau kita tidak ada ilmu? Contoh, bagaimana orang nak sembahyang kalau dia tidak tahu tentang sembahyang? Yaitu tentang rukun sembahyang berapa. Dia tidak tahu perkara-perkara sembahyang berapa. Dia tidak tahu rukun qalbi, rukun fa'li, rukun qawli itu apa. Tidak tahu. Dan tidak tahu berapa rakaat sembahyang subuh, berapa rakaat sembahyang maghrib, berapa rakaat sembahyang zuhur, asar, dan isya. Dia tidak tahu. Maka perkara ini wajib kita belajar. Wajib belajar baru kita dapat menambahkan amal. Kerana kalau kita tidak ada amal, tuan-tuan, tidak adalah bekal kita masuk ke kubur nanti. Jika kita tidak ada amal, maka tidak adalah bekalan kita untuk kita bawa ke alam kubur nanti. Maka bila kita tidak bekalan, kita bawa ke alam barzah, maka tak lain tak bukan kita akan disiksa oleh para malaikat. Malaikat Munkar dan Nakir akan bertanya kita. Dan jika kita tak dapat menjawab soalan Munkar dan Nakir itu, kita akan disiksa dengan dahsyat sekali. Dikatakan bahawa malaikat Munkar dan Nakir ini membawa rotan penyiksanya, yang mana jikalah dikumpulkan seluruh jemaah haji di Mekah itu, yang berjuta-juta orang itu, untuk mengangkat tongkat ataupun kayu pemukul malaikat itu, tidak akan terpikul kerana beratnya. Subhanallah wa ni'mal wakil, tuan-tuan. Itulah digunakan untuk menyiksa kepada orang yang derhaka kepada Allah. Orang kafir dan orang mukmin yang derhaka kepada Allah. Orang Islam yang derhaka kepada Allah. Jadi tuan-tuan, kayu atau pemukul malaikat itu kalau dihempaskan di atas gunung, maka berkecailah gunung. Berkecailah dan hancurlah gunung-gunung itu. Kalau dihempap ke atas kepala kita, tuan-tuan, subhanallah, tak dapat tergambarkan betapa pedih dan sakitnya, hanya Allah yang mengetahui. Sebab itu tuan-tuan, di siri tazkirah kali ini saya akan membawa satu topik, iaitu persiapan kita untuk menuju ke alam kubur. Persiapan kita menuju ke alam kubur. Kata ulama, alam kubur adalah tempat tinggal akhir bagi manusia setelah matinya, dan dinamai juga jadat, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, wa nufikha fis suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun. Sadaqallahul azim. Maksudnya, maka tiba-tiba mereka keluar segera dari kuburnya menuju kepada Tuhan mereka. Surah Yasin ayat 51. Kemudian Allah telah memberi petunjuk kepada anak Adam
yang pertama. Anak Adam yang pertama siapa dia tuan-tuan? Yaitu anak Adam yang pertama ialah Qabil. Qabil. Cara menanam adiknya Habil setelah dia membunuhnya. Kan ada berlaku perselisihan faham di antara Qabil dan Habil, manusia pertama yang bergaduh dan berbunuhan. Ya. Ketika Qabil memikirkan cara mengubur, maka dia duduk menangis. Ketika Qabil ini memikirkan cara bagaimana mengubur Habil ini, dia duduk menangis. Maka tatkala dia duduk menangis itu, maka burung gagak itu datanglah seekor burung gagak memperlihatkan bagaimana mengubur bangkai saudaranya. Setelah lebih dahulu berkelahi dengan gagak yang lain. Gagak ini pun sama juga berkelahi. Kemudian mati salah seekor gagak, maka gagak itu menunjukkan pada Qabil, memberi idea pada Qabil bagaimana menanam ataupun mengubur saudaranya yang mati. Maka Qabil melakukan itu. Qabil melihat, dia pun lakukan. Dan dari sanalah kita semua ketahui cara untuk mengebumikan mayat. Dari peristiwa Qabil dan Habil ini. Kemudian juga Allah menerangkan dalam Al-Quran, dalam surah Abasa ayat 21, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Summa amanatahu fa'aqrabahu. Maksudnya, kemudian dia mematikannya dan memasukkannya dalam kubur. Ya, surah Abasa ayat 21. Kemudian dijadikan kuburan baginya sebagai penghormatan. Tidak seperti orang yang melemparkan mayatnya ke tanah hingga dimakan burung gagak atau binatang buas, ataupun membakar jasadnya hingga jadi debu. Bukan begitu ajaran Islam, ya. Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya galilah lubang. Kata Nabi, galilah lubang, dalamkan, baiki dan luaskanlah. Ini hadis riwayat Ahmad, Abu Daud dan An-Nasa'i. Ya, hadis sahih. Maka kubur merupakan jalan masuk. Kubur ini merupakan jalan masuk kita ke alam barzah. Seperti kata seorang ulama besar, Imam As-Sayuti. Kata Imam Sayuti, kubur sesudah manusia mati itu adalah jalan masuk ke tempat tinggalnya yang kedua. Tempat tinggal kita yang kedua nih. Apa tempat tinggal kita kedua, tuan-tuan? Tempat tinggal kita kedua adalah alam akhirat. Jadi kubur ini adalah jalan masuk. Artinya kubur ini tempat persinggahan kita sementara sebelum menuju ke satu alam yang lebih luas lagi. Yang lebih besar lagi, yaitu alam akhirat. InsyaAllah di siri yang akan datang kita akan ceritakan tentang kebesaran dan luasnya alam akhirat itu.